Tadhg agus an t-Iasg. Lá an luch a bhí ann agus bhí Tadhg ag iascaireacht agus ina theasamh an droichead áit nach mhór duine brach éisc a riamh. Bhí sasanach ag dul an bóthar agus chuir sé caint thaidhg. Is mám tamla bheastún sin sal dá bhaidú bhrach an sasanach. Céan fánach déantú sios an sin hir in san áit a bhfuiln na príl daine sesin. Is fear fad an seansatá go man seo sa Tadhg, ó hála go bhfuil an lá fliuch, beag an t-Iasg ag plóchta isteach fan droichead fósca ón bhearn. Tadhg agus an t-Iasg. Lá an luch a bhí ann agus bhí Tadhg ag iascaireacht agus ina theasamh an droichead áit nach mhór duine brach éisc a riamh. Bhí sasanach ag dul an bóthar agus chuir sé caint thaidhg. Is mám tamla bheastún sin sal dá bhaidú bhrach an sasanach? Céan fánach déantú sios an sin hir in san áit a bhfuil na príl daine sesin? Is fear bhd an seansatá go man seo sa Tadhg, ó hála go an lá fliuch, beag an t-Iasg ag plóchta isteach fan droichead fósca ón bhearn.